Di ulaut tadi bagasan sadarion lasro hatta. Di nang majalo pasu pardongas saripion. Anak nami dohot parumain nami. Sia namatta nomor tua di bata. Marhite na posona. Nuai pertikian sahat mahita. Tu ulaun adat sia bata hotta. Adorak sotabukka adat sia batokka. Totu tamama mabuat dua di ulau kita. Alan emang pada nami nung amang arang pada nami. Amang pada nami. Persuara nasuk di langit pangkoran atau dosutano perpanangar na godu di rura. Persulim parede pertaganing parudumunung pertarias namalo asa ada dau garis niat penyebut mula jadi nung amar na tapak kami di sosonari saya totong matok kita di bagasan pangaramon di Tuhan asa diramon di Tuhan alu damang ma tua mata nomor tua di Batak. Mau lihat emang pada nami nunga dia luah kamu tu amat tanah mertua di bata alu hodang amat tulaka amat tarajar hot inat tasori badan lihat na lulu ni pogun ya lama ditogun mga janaon mau lihat emang pada nami asa tu posroh nami alu hodang mang mamuse tu panggonggomi ni luaton. Mau lihat ya mamang pada namin sikop di baik kamu alu-alu saluhut pangiduan nami asimat tengrohan ya mata nomor tua di bata di jongjongi ma persaurata di bagasan pertikyanon amang pada nami asaijuk di rumah gorkan dibuat batu hula nah yang manut termahami di bagasan las niroa baik dama magodang mula-mula. Mau lihat emang pada namin nunggu di baik kamu godang mula-mula bita-bita do itok to mata nomor tua di bata asia anggiat asirohana ay marmula do nagabe marmula do nagparhorasan at tungat molo sa mani asa marmula di hamis saluhutna paparanyo po namin raja sunak malila nagabe panggabiyan duhot parhorasani ala ni mang pada namin nang marsopa mahami tuwa mata raja duhot inatta soribada naliat nalulu terlumumi matuwa mata nomor tua di bata baik damang ma godang sopa-sopay. Tema amang pada nami nunggu bedi di benda amang godang sopa-sopay nuaik amang pada nami adonggo hatan itu hatta Yesus di Matius 22 sia di doksoron borhat maha mutuliat pertibion berita hok kamu mabarita nauli didihamu masaluhut bangso tu bagasan gowarni di bata ama anak dotot di Purbadia mau lebih terbatu pahami di dalam mangaliat di Portibion alai tongdoi kamar berita nauli hami molo pesa mempiniatur ni nabar berita nauli hami di pogun ni alamat di tongan ni mangaja naun asa bedang mama di hami godang lihat di
mang pada nami nung ani baik kamu gudang lihat di pita-pita di doktor mata nomor tua di bata asa anggiat manupa amat nomor tua di bata lihat mata panggabian lihat menang parhorasan di hamis halhut na peparan yo punami sian raja sonak malela amang pada nami yang sabi tuduh habo ni gudang ale padu muda ang magudang natulon ala na marulaw duhita ima di nama pangulianak dohot pamuliburu alani padu muda mamagudang natulon ima sapur marorot asa dapotan hagadeon ima tangyang nami marhite-hite pitta-pitta ni gudang nami asa baitang mamong si gudang bane asa bane amat tarohannya matta nomor tua di bata mangului saluhut pangiduatta baitang mamong si gudang monang-monangi asa monang hita saluhutna maralohon akamusu alani baitang mama padu muda mamagudang natulon mau lihat emang pada nami sikop saluhut na pangiduan nami di patu pahamu di bagasa partik gopen ang ujungan nami mak ulaun nami iman di nama buat tuan ulaun nami suak soni ma dapat masuk songonan nang dihamu hula-hula nami raja di panahatan main harorowan yang wal natiu baik nama magudang kasihatan ni opas na raja nami raja bulon Roma rajai